Cun kan Falam khuapi thu ah ka vung lut chih mai ding i kan Falam mipi khal an tlung rero. May ni 19 si khan an tlung zo, mizan sun siseh tuisun khal seh a tlung an um rero ko. Cumi ah Falam pawlpi tawrelnak in harsa deuhdeuh pawl kha man loin motor thawn tlung tla an tawrel an ti ṭha ngaingai. Hihi kan Falam khuapi thu hi tuah kan vun rel vivo a si le mipi an tlung rero a lungawi um tuk a tlung thei thei a tlung duh duh cu tlung uh himi hi ka lo forh duh a tlung thei thei a tlung duh duh cu tlung uh maw asinain a tlung ngam lo a tlung thei lo pawl cu ziang ti ṭha ti ziang ruangah cutin kan sim ti si le Saklam Chin ram zo tui ka run rel kha maw Tonzang khuamipi an tlung rero Tedim khuamipi an tlung rero ziang so Falam mipi te an tlun lo ding Falam mipi lawng sawm raltlan i um rero ding Hakha mipi tla an um ṭhep ṭhep himdam ten saklam Chin ram maw thlanglam Chin ram kan rel lo saklam Chin ram ah Hakha mipi himdam ten an um ṭhep ṭhi tuah Tedim mipi an tlung rero an tlung rero a tam sawn an tlung zo Tonzang mipi an tlung rero an tlung thluh lai ding asile ziang ruangah so Falam mipi te an tlun lonak ding san tlung hai seh a tlung ngam ngam a tlung thei thei cu tlung ko hai seh himi ah ṭih ṭhai awk i a tlung tlung cu bang i ti vek kha thil ṭha si lo. Hi Thlantlang siseh, Tunzang siseh, Falam siseh, hitin boruak a phak tikah Tidim siseh, kei cu atu Tidim si zong Falam si zong ah an va zaam cang i an zaamnak ah zeimaw ci te harsatnak cio cio an um ko lai nai. Ei awk din awk nei lo tak i an va um ah khan cu zei ti awk tha. Keimah i ka hmuh ning ah cun an kir rih lo ka ka duh ko. Khi kanmah me hiti ni he sete kan i kap i kan thi kan lo pa pu ve ve a si mipi kha a herh lo pi makai nan thi lai le ma nan put lai ka duh bak lo. Khakha keimah i ka lungthin put si. Thantlang si zongah, Falam si zongah, Tedim si zongah, kan miphun hawi hna, Tunzang si zongah, khakha cu kan atu thiamthiam lai. Kan atu thiamthiam lai. Chikkhatte khi a herh ruangah khan a herh ruangah khan minung cu kan nun hau cu kan nun hau cu nunnak lam um ko i khi bantuk harsatnak maw atu bantuk kan thi lai kan lo lai timi theih ko bu i va chika cu kan duhpi hna lo. Mate te khan vun in leh ka duh ko. Cun